Molo Wamkelekile. Ke wena njengoba ungumntu we-maths oyakhayo i-maths kwingqela likaNkosi uPhawu kaTshiwo, uyayazi into yokuba ukwenza ukuba ukuphindaphinda kwamanani a-negative nalamanani a-positive kuhambisane nomthetho we-multiplication nalo mthetho we-maths. Uyayazi into yoba kunyanzelekile uba xa sinenani eli-negative nelinye inani eli-positive, xa siwaphindaphinda kuzovela impendulo e-negative. Nento yokuba kunyanzelekile ukuba sibe nenani eli-negative siliphindaphinde nelinye inani eli-negative ukufumana impendulo e-positive xa sisebenzisa ngamanani a-negative. Kodwa ke wena awukafuni ukuyamkela le nto kuba wena uthe lo mthetho lo usebenza ngokwabela. Wena awukafuni ukuyamkela ngenxa yaloo nto qha le mthetho esisanda ukubeka apha, ke uzama ukuyicinga ngolunye uhlobo. Ke xa sithi 2 ophindaphindwe kathathu, enye indlela esinoyicinga ngayo yinto yokuthi yinto yokucinga ngokuthi sidibanisa kaninzi. Okokuqala singayicinga ngokuthi sidibanisa o-3 kabini, u-3 odityaniswe no-3. Babini o-3 apha kuba ndithi siphindaphinde u-3 kabini. Okanye singayicinga ngokuthi ngoo-2 abathathu esibadibanisayo, ngu-2 odityaniswe no-2 odityaniswe no-2 futhi. Bathathu oo-2 apha kuba u-2 simphindaphinde kathathu. Ke noba siyicinge njani le nto, andithi izawusinika u-6. Andithi loo nto ubusowuyazi ungekaqali nokuqala ukwacinga amanani a-negative. Ngoku masithi ke sizameni ukwenza elinye inani apha libe negative. Masizameni u-2 ophindaphindwe ka-negative 3. U-negative masimbeke ngelinye ibala, elibala eluhlaza, negative 3. Nantso ke. Eyokuqala ke indlela esinoyijonga ngayo le nto, kuyafana ngengqikelelo nale nto besibhale ngentla. Into yokuthi ukudibanisa o-negative 3 kabini, ke u-negative 3 odityaniswe no-negative 3, okanye loo nto andithi iyafana nokuthi negative 3 minus 3. Okanye ke singayijonga ngolu hlobo, inganika umdla kancinci le nto. Andithi apha ngentla sithe u-2 ophindaphindwe kayi-3 o-positive, ke ngenxa yaloo nto sadibanisa o-2 kathathu. Ke apha ezantsi ngenxa yokuba u-3 u-negative sizothabatha u-2 kathathu. Ke apha ngentla saba no-positive 2 odityaniswe no-positive 2 odityaniswe no-positive 2. Apha ezantsi njengokuba sisebenza ngo-3 o-negative, sizothi negative 2, sizothabatha u-2 kathathu, u-2 u-negative 2 minus u-2, thabatha u-2 futhi, thabatha u-2 kwakhona. Apha siyabona into yokuba kwenzeka ntoni xa kutshintshwa iphawu lenani elinye qha. Apha masiqapheleni into yokuba o-2 apha sibathabathe kathathu, njengokuba u-2 apha simphindaphinda kayi-negative 3. Naxa sijonge njani le nto le, izawuvela into yokuba sizofumana u-negative 6. Noba sijonge ngale ndlela yokuqala lokuthi sidibanisa o-negative 3 kabini okanye sithabatha o-2 kathathu, sizawufumana u-negative 6. Ke ngoku yiloo nto ebonisayo into yokuba xa siphindaphinda inani eli-negative nelinye eli-positive, sizofumana impendulo e-negative. Masithi ke sivavanye lo mthetho wesibini apho uthi xa siphindaphinde elinye inani eli-negative nelinye eli-negative lizosinika impendulo e-positive. Masithi ke besino-negative 2, u-negative 2, masimbeke ngelinye ibala. Masithi besino-negative 2 ophindaphindwe ka-negative 3 ngelinye ibala, nayo negative 3 apha, siyibone kahle le nto esiyenzayo. Ngoku singayenza ngeendlela ezininzi ke le nto le. Okokuqala masiqaphele into yokuba ikhona into esiphindaphindayo kayi-negative 3 njengokuba besenza apha ngentla kule nto yesibini. Kodwa ke le nto esithabathayo kathathu ayingu-2 o-positive, ngu Negative 2. Okokuqala masiqonde into yokuba sizothabatha into kathathu. Ke ngoku lo negative ka-3, eli phawu elinegative lika-3 isixelela loo nto. Isixelela into yokuba sizothabatha into kathathu. Apha ngentla besino-2 opositive besimthabatha kathathu. Apha ezantsi sino-negative 2 esimthabatha kathathu. Ke siyayazi nento yokuba xa sithabatha amanani anegative kuyafana nokongeza, kuyafana nokuthi plus, kuba loo nto iyafana mhlawumbi nokususa ityala. Ukususa ityala kuyafana nokunika imali, nokongeza imali. Ke loo nto izosinika u-plus 2 plus 2 plus 2. Sidibanisa u-2 opositive no-2 opositive no-2 opositive futhi. Loo nto izosinika u-6 opositive, andithi, njengoba besibone apha ngentla phezulu. Ngokulandelayo ke ngoku, apha ke sizosebenzisa ingqikelelo efanayo. Apha ngentla andithi sithe negative 3 no-negative 3 esibadibanisile. Sidibanise u-negative 3 no-negative 3, ngu-positive negative 3 esimdibanise no-negative 3 kwakhona. Sidibanise u-negative 3 kabini. Njengokuba apha ezantsi sino-negative 2, sizothabatha o-negative 3 kabini. Le nto ke esizoyithabatha kabini andithi ngo-negative 3. Ke ngu-negative negative 3 kuloo nto ke sizawuthabatha u-negative 3 futhi, andithi ke, njengoba sesiqondile into yokuthabatha into enegative kuyafana nokongeza. Ke sizoba no-positive 3 ophinda phi odityaniswe no-3. Loo nto izawusinika u-6. Heyi, uzonwabele kakhulu ngoku kuba uyayibona into yokuba yonke into esiyenze apha iyahambisana nalo mthetho we-multiplication, nalo mthetho we-maths osowubekileyo wena mntu we-maths kule nqila likaNkumkani uPhawo kaTshiwo. Ah.